kita hargai sini untuk tepuk tangan lagi sekali. Terima kasih. Tuah kembali menjadi sikap yang sempurna. Ular menyeberang sungai, menghadang jalan, pohon tumbang, pelit, abas, abas, ayam bertengger. Karena pagi telah datang. Kasihan dulu. Alih tuna-tuna yén bagian melali petang né, wénten munyin liak, pireng di bat apang tawang niki nawang munyin. Liak. Jadi orang, coba munyin liak muani. Liak muani. Oh. Wah, serem deh. Aduh. Bisa maduh, ah. Oh. Wah, ngelekas dong, ngelekas. Baru tuh nanti tuh. Oh. Yo, coba jani liak lo. Oh, yeah. Yeay. Udah kurang liak gitu. Ibi ningal liak lo wani petang. Oh, yeah. Ngomong. Hei, kelak-kedak, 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 kelak-kedak. Ada anak-anak, niki gak dagang gedeg di bypass tuh. Di bypass ada tulisnya, "Di sini dijual gedeg nih, pedagang asli." Di sini dijual gedeg. Nah, tulis nih gedeg. Deg gedeg paca, wo, gedeg paca. Nah, munyi kan, wah. Munyi kan aja ngigel ke Gianyar, anda memasuki pejeng gitu, Ci. Apa pejeng peje? Beli masih gitu. Ajak ngigel petang, anda telah tiba di Sangah. Apa Sangah? Sangeh. Nyanyi mau maco di jalan. Sepesekan beli ninggal. Di sini dijual bebek. Apa bebek? Bebek. Hei, hei. Gelah Raden Pranajaya pang ci nawang. Di Gusti titiang puniki. Ayo, nah. Ratu jagi bedul. Bedel, bedol, bedel. Bungut. Ada yang ada. Iratu jagi medal. Gelah aya medal atur banyak apang rapi, apang tahu masalah tidak. Atur banyak. Oke. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Yes, bahasa Inggris. Gentle, bahasa Inggris, gentle. Nah. Memunyi bungut luwung. Oke. Oke. Good evening, ladies and gentlemen. Nice to meet you. I am glad to see you. I am running out because I am not simpati rungu, you understand? Aduh. Deh, kalau mau Iya, muruk bahasa Inggris, I not simpati rungu. Yang penting kan penyampaian luwung. Tak lemuh aja. Nah, jadi ini bahasa. Minasama. Minasama. Kemang wa. Kemang wa. Omi kakarete resides. Wataci taci wa akacanging karades. Hai, hai, hai. Apa hai, hai? Apa tuh? Bahasa Jepang. Cang ngumbuh Jepang. Uyuk bos nggak beli. Hai, telepon mau buah tuh. Ngan orang tamu itu. Good. Tamu Jepang. Oh. Kita hidup di Bali, bangsa penonton daerah sendiri. Oh, jadi apa ini pamer ada tamu Jepang. Tamu Jepang deket. Kira kira desu ka? Bahasa bising ka, kira desu ka? Takon betul. Bikin saut, eh. Berapa satu? Oh, kira desu ka? Masaut. Saut, oh, tak kasih murah, sataka. Oh. Bahasa Bali tuh. Bahasa. Tawah kan tamu. Lebak ka. Ben tawah. Jak, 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 ka. Artinya mas ae, mas ae. Mas ae. Yén kéto nak beling tawah bahasa Jepang nih. Ngéngkén, eh? Nak beling. Hah? Hasil masa aki nih. Bahasa Jepang dong. Bahasa Jepang nak beling. Nak beling tamu Jepang deh. Hasil masaki nih. Hasil masaki nih. Cara bahasa Bali. Masai. Kecil orang masai. Oh, dadong, kamu satu bahasa Jepang, oh, nyaut itu. Dia cuma ada bawah, oh, ada bawah, ada dua bahasa Jepang. Jauh di bawah dia. Aku ane cang dong, kalau ngayah ke puput aja nih. Kehidupannya ke atau bol banget sih dong, gitu. Saut dia, no. Hei, nungaru. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Bungut, Ci. Nungaru. Ayo. Kui kui ping. Kui kui ping. Kuan ang. Kuan ang. Ni hao ma. Ni hao. Ni hao ma. Apa tuh? Bahasa Cina. Ih, Cina gitu. Wan cing li sawa cu gitu. Nah, bisa? Gitu sih. Cina ini kayak mana, guys, nih? Enggak nih. Haya, walang-walang wanya, bulu dada terpaksa we, angko, angko sendiri. Engkén maksudnya itu gimana? Haya, walang-walang wanya. Haya, barang-barang banyak. Bulu dada. Bulu dada. Terpaksa we, angko, angko sendiri. Terpaksa we, angkut, angkut sendiri, angko, angko. Munyin ya, bahasa Cina nak wing, wing, ping, ling, cing, li, doang segitu. Kan, kalau ada bahasanya cara kene, ada nak luh sepan, kalau ngalih kamar mandi, bahasa Cina nih, leh. Haya, li su ya. Lalu nakon kamar mandi, bahasa Cina nih. Haya, li su ye. Yén sing pesuye ada bahasa Cinané. Apa dah? Hayali beng beng. Hah? Bapak kita sih. Ayo. Rojok, rojok. Bahasa Cina. Apa dah? Ada. Enggak. Ada pil jani. Apa dah? Pil di anu, di warung-warung. Apa dah? Pil adan pil di warung, ané men sing ada ngelah panak, ada pil Cina. Apa dah? Di warung ané madan pil kadasin. Hah. Udah cauren gitu. Ayo, udah, betul. Bahasa gini. Minasama. Minasama. Bahasa Jepang. Kui kui ping. Bahasa Cina. Mujihi. Mujihi. Bahasa India. Mujihi. Misi lagi India ada ciri khas. Mujihi. Lagi né ciri khas India. Lagi gitu. Bahasa India kan orangnya. Silang yadnya stapa danam praurja diksa waca ya kas kapi sama standar stanur e. Mujihi namaskar e. Oh iya. India gila. Gitu sungai. Ayo ini asal ngini anu gila kok. Di pempat tuh nak India sana. Ané nyebrang dong. Né paé jaemen. Gelut kan emang nyebrang dong. Mon. Lengah nak ayan dong menyong. Ayo, ayo, ayo. Ada nak ini. Bapak-bapak dan Ibu sekalian, untuk memeriahkan malam hari ini, baiklah saya akan persembahkan sebuah lagu dari India. Saya sendiri adalah Sarukan. Dan saya sendiri adalah Rongsokan. Sebelah kanan saya adalah Berakang. Dona gitu menungsal bereceh. Sing sida. Oh, inggih, Ida Dané pamiarsa sareng sami, puniki tan madaging jaé. Lengah néné ento arti. Wih, ya, Ida Dané pangerti. Sing enak tuah. Yén basa tan madaging jaé, tan jaan kuah. Aduh. Sing ada karé kanggo tulang. Puniki geningan India, lelek-lek. Oh, Bang Mario. Nyama gending, gending nak wis nawang gending India. Jagerukai. Kucing-kucing utai. Apa nama? Pinang, kan? Lemon nyem benang, benang. Baju curian. Susah lakunya. Dijual murah. Tak ada beli. Jual sana, jual sini, tak laku-laku. Hei, lacak, lacak. Hei, lak kencing mulut, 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 lak kencing gigimu, lak kencing gigimu, lak kencing mulutmu, lak kencing mulutmu, lak ulek mulutmu, lak ulek. Iya, pedih ya. Nah, ijo man musik tak ulat mulutmu. Ijo man musik tak kencingi mulutmu. Ketepung tuh. Ketepung. Penonjolan, penonjolan lagu tuh. Bocah tawang. Penonjolan lagu tidak. Yang menonjol di dalam dangdut adalah ketipung. Ketipung. Coba ketipung. Yang menonjol dalam dangdut adalah ketipung. Menonjol di dalam lagu dangdut. Yang menonjol dalam dangdut adalah ketipung. Yang menonjol di dalam rock. Nih lo, nih lo. Hah? Yang menonjol di dalam dangdut adalah ketipung. Yang menonjol di dalam keroncong adalah seriosa. Yang menonjol di dalam rock adalah pop. Jenda lagu. Yang menonjol di dalam lagu rock adalah vokal. Misi knalpot. Kepotkan asli. Angkal dadi jelma dong awang. Dah udah misi tak ulat mulutmu. Ada nih, lepas ini dengar radio. Coba ini radio kan. Saudara pendengar dan pemirsa sekalian di mana saja kali ini sedang berada, inilah Radio Menara yang kami pancarluaskan dari jantung kota Denpasar dan Sulawesi 51 lantai 2 Denpasar, Bali dengan pemancar FM frekuensi 102 MHz. Saudara pendengar, sebelum saya bacakan buat yang telah masuk ke meja tugas kami, baiklah saya akan hadiahkan sebuah lagu yang berjudul Santai dibawakan oleh Gung Aji. Apa? Gung Aji. Nyén. Dewa Aji. Oh, Dewa Aji. Apa ya? Inilah sebuah lagu yang berjudul Santai dibawakan oleh Dewa Aji Oma Irama. Ngetak ulet mulut. Ngetak ulet. Ya, gedé lagu. Gitu sih. Engkén. Ada di musiknya. Dore dora re dora, dek dek. Dore dora re dora, dek dek. Lu sakit. Aja. Hei, lari pagi. Ah, benar, benar, benar. Sambil nyejek tain sampi. Hei, lari pagi. Lari pagi. Sambil negan lemari. Wah, maling tau. Aing. Bener, bener. Nganyasmara wong dérék kula jatuh lan tanah semar. Iya, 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 iya. Hei, hei, hei. Wara mitra raka Déwi Sang Sugriwa ngaranira. Para pengluhur sakti. Woi. Dengan sopan santun itu megagasan. Ya udah megagasan. Ini. Ada bisa diurin. Sapiné ring wong gati, nolé-nolé ya si kucungan alawa. Nah, saling nyeram, kita narendra keterima kini serwini krawa. Bawa, bawa. Tapi, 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 sira bagian kamu awak suci, banyu suci, sasuku. Iya. Sampurna. Benar, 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 benar. Yo. Yo, yo, yo. Ya. Bedal, bedal. Dajil. Yo. Siaga jaga bedal. Hei. Laksanané ngastawa Sang Hyang Suksma. Wang sepatra rebeng ku atur maka. Itu cara banyak. Mangkil. Eh, tambah, tambah, tambah. Ayo, ayo, ayo. Woi, enak, Mas. Lemah, enak, enak. Maju, maju, macam-macam gitu. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Banget, aduh. Nah, awas, bencap, Ci. Oh, ya, maju lu. Pendeta penyembah Buddha. Kombinasi dengan teratai kembang. Terbentuklah jurus kera memetik buah. Kembali menjadi sikap yang sempurna. Ular menyeberang sungai. Menghadang jalan. Pohon tumbang. Kelit. Abas, abas. Ayam bertengger. Ayo, maju. Iya. Iya. Ah, ngelawan. Ayo, berkokok. Karena pagi telah datang. Ngejang nyajang kan karmi ini nih. Aduh, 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 kéngkén maksud pernah nang kental nih. Woi. Macam-macam kan, Ci, gelah kan Tuan Ci ini. Eh, wak dadi para melajah punya ngomong sur singgih. Pentol ken. Is. Dadi sing mau ada nyambat-nyambat dadi nak lingsir di kalang. Dadi jelema melajah namanya sopan, geges tawang. Né cacing nén. Oh, tolih. Bani beli ngomong anyar ada nak lingsir. Tuh, tolih, kena gemalang kental. Ampura, Ratu. Sugra nak jakti ya kental ada anak cuma. Ci bene panak main balok. Panak dong pera. Main aja ya. Iya. Ijo. Delon nih ngoyong. Jan kelon. Tuh kelon. Yé. Wéh, di Badung, di Kodia, di Kodia. Betawi. Tuh orang kelon. Cicen kelon. Aduh, tuh. Wéh, patuh, patuh dadi jelema. Di mobil aja do pules. Di gumi niba paling lemun nyem. Di lapangan puput dan ini enak. Nyem. Cara cicen kelon. Do kelon. Oh, cara babaan pulai. Cen kelon. Cen kelon. Hah? Berarti paling. Matur. Matur. Parakane matur nembak. Pasang KB. Dipasang KB, bodoh. Pasang KB, atata, ABB, tabe. Aturnyane alus manis. Arjo. Nggih. Ih, Dewa Ratu. Udah hitung Arjo. Jumah anak pergi no Arjo lah ada. Dijo. Yé, jumah kau. Aman. Ya ada yang pergi no Arjo. Yé, daja dangine galuh, dajane liku. Dauhne condong, lonne limur. Terus nenen mau keplok rumah galuh pun. Oh, kebakaran. Bakar kepupung galuh. Tulung, tulung, rumah tiange pun. Ludas, ludas. Dugas to kadang limur apa su? Cek bal limur. Waduh, ke Dewa Ratu Agung. Umah nyen itu pun. Ludas, ludas, ludas. Alikune tekone. Again. Mencebur lain luar tembok. Wah, yang apa pun, pato peto, pato peto. Ludas, ludas sih bisa orang ludas. Tadi lewat sih. Ratu Dewa Agung. Mangkin garjita pakayun Cokor I Dewa. Napi kuena? Sampun peda di Ratu nglalana di kiring alas. Wenten sampun manging tetamahan luar di Ratu paling tan kena antuk angin kauh. Ulian malah mangkin masusupan di alase maboros. Mangkin panggih terus wenten tetamahan. Kayun Ratu manapi mangkin. Slup-slup pang wenten nak panggih. Ampun ciri-ciri kal wenten nak panggih kiri-kiri wenten tetaman sinah wenten nak nuena. Yen ning kita jalan paman medabdaban. Yen kayun Gusti. Jangan perjalanan. Tetamanane langkung asri. Wah, saja tetaman. Hei!